Қайрат Иманалиев Улуттук телерадио беру корпорациясының башқы директоры қызматынан бошотылды. Тиешелу жарлыққа президент Садыр Жапаров қол қойды. Малыматта Қайрат Иманалиевтен башқа ішке өткендігіне байланышты ОТРК-ның башқы директоры қызматынан бошотылғандығы айтылған. Ал еми Улуттук телерадио беру корпорациясының башқы директоры олып, Телебаев Болотбек Кочкорович дайындалды. Ал ОТРК-ның директорының орын басарғатары техникалық тармақты көзімілдіп келген.